pre. Gisit tayo dali. Huwag ka na magparinig sa akin, Riz. Ito na, nag-i-install na ako. Gisit. Mamatay ka Okay na? lang. Okay, copy. May una ka, may Okay, una ka. wait lang. Patay pa dalawang hitter natin. Okay, patay pa dalawang hitter natin. Patubo tayo Okay, balik ka sa agad dyan si ano, say. Okay, patubo. Okay, sa tubo, kitang-kita kalasing. Okay, abante. Okay, sa batos mismo, kakatahin ko to, ito. Okay, gibalag lang, kalabang side, kabato side, gibalag lang. Gibalag nyo sa kalabang side Gibalag lang, galing CP portalan yan eh. Okay, set lang set na. Okay, set, okay na. O, dali, paano tayo patubo ulit? Sige, tubo na. Okay, makikita naman natin pag may nag-portal eh. Okay, abante, sige, buntin nyo na to. Abante to, kanan side kayo, dali kanan side. Okay, abante kanan side. Okay, palanin ko Balag lang. Okay, balag lang. Balag lang Ito kung papasok daw dyan Okay, balag lang balag lang. Ito yan bagong gawa ni Ipo yan. Okay, palag lang. Galisit tayo. Gesit tayo. Gesit na, dali, papasabuhan tayo Okay, wait lang si B Okay, pasabuhan na. Pare ka sa si Okay, papatuba tayo, pa G1 side Okay, patubo, sige pa G1 side. Okay, abante, galing to, tubo galing galing bundok. Kunin mo ba galing bundok? Ito, galing bundok Okay, balag lang. Kunin na galing bundok ito dala mo. Okay, palag lang. Ito, kunin ko pa to Okay, ito, makro ko, dali. Ito, makro ko, balag lang. Yan, DB ka yan. Balag lang, meron pa tore Galing bundok. Galing bundok. Galing bundok. Gibalag lang, galing bundok. Gibalag lang. Balag lang. Galisit tayo May DLL daw yan, sabi ni Ipo. Gesit. May DLL daw. Gisit tayo. Dali. Set. Kalpe, wala pa. Wala pa yung isang in gunner natin, sayang. Wala pa yung in gunner natin. Pare kasi yung in gunner natin, dali. Sige, patubo tayo, Sige, patubo. Maliligon natin to yung mga Ayun mayroong ilikod niya, walang set to. Kunin niyo to, walang set yun. Giabante na. Giabante kalawang side. Kunin ko to. Ito, ang dami Ito, ang dami Gibalag lang. Ubus to, dali. Ubus to, dul. Ang putang ina, sama-sama kayo sa akin. Gibalag lang. Palag lang. Palag lang. Yan, tsaka dumaan sa Visit likod. tayo. Set. Hindi siya alis, hindi siya. Sige lang, gibalag lang. Visit tayo. F5 ka, Nabi Visit tayo. Visit tayo. May mga kaboy lang Okay, pasya sabungan. Pabato tayo Bato, para may maligo lang tayo dito, bato. Dali. Bato, maliligo natin ito, patubo Bato. Patubo. Okay, patubo. Okay, balag lang, kanan lang hitter. Slide ko sa kanan para hindi kayo mapansin sa tubo Okay, balag lang. Palag lang. Ayun, nahatak na. Balag lang. Pumesto kayo sa yung walang lilikod sa'yo. Yes. Ka. Open dun. Yes. Okay na? Pang. Ba natin yan. Okay, tara, patubo na. Tubo na. Tubo. Takulit niya. Patubo Giabante na. Sabi ni Portal. Tubo lang sabi mo. Giabante. Galing na. Galing Galing. Wala namang kalaban niya inalo ko Gibalag lang. Palag lang. Gesi tayo dali. Sayang. Gago. Inaabangan ko yung likod natin Gesi tayo dali. Nakaamba na yung hatak ko Set tayo. O dali, pasabungan. Inaabangan ko yun Wait lang Ito pakaliwa. Ito, bumabalik ko. Umatras gago. Umatras sa atin to. Umatras Atin to, umatras Atin to, palag to. Gusto gago. Nakinto na. Giabante to, nakinto na. Gibalag lang. Palag lang. Atin to lahat. Giabante to. Balag lang. Busto. Meron pa. Busto. Babay mo na. Palag lang. Meron pa Gibalag lang. Gibalag na. Garisita. Meron pa likod. Meron pa galang epen.
Epen, gago natulak pa 'to, natulak pa 'to, natulak pa 'to, natulak pa 'to, natulak pa 'to. Ge natulak pa. Sayang Jesus, geset tayo dali. Geset tayo. Geset tayo, set Lobby? tayo, set tayo, set tayo. Geset. Inog? Ge patay lang, wait lang, Geset, set, okey na? Okay na, okay na, okay na. Dali, sabangan, wag di diyan, sabangan. Maliligo lang tayo galing CP, meron, pa-G1 side, pa-G1 side, sige pa-G1 side, pa-G1 side, pa-G1 side muna. Ayun. Tapos kaliwa na. Kaliwa na. Ge abante kaliwa. Ge abante kaliwa. Agad mga portal side Ge boy. palag to. Si Rex, si Rex, Gago may galing Si Rex, T1. palag lang. Sige palag lang. Kagulo na galing G1, naliguran din sila galing G1, Dami rin palang Sige player palag dyan, lang. Sige palag lang. Tayo dali. Consider kayo ng Set extra. tayo. Wala, di kami bumubuo, bago pa lang kasi. Geset tayo. 4 days pa lang ata 'to, kaka-up, okay na. Ganito ulit, sabangan tayo, sabangan. Pakanan ulit. Galing G1 muna, ito yung G1 muna, sayang dito. Gipalag lang, sayang Nag-equal. G1, gipalag lang, sino nag-eagle yung kalaban? Yung Geset Demi, tayo. ay, yung tagil. Sobrang sa PS. Bayo. Geset. Set. Set muna. Paano nyo muna? Tatakbo na ata sila, patakbuhin nyo na yan. Patakbuhin nyo na yan. Tara, likuran na natin. MS daw. Gili ko na, pa-CP muna. Kunin yung CP. CP, kunin mo itong CP, tali, bante na pa, tubo na. Abante na. Pa-30 side, pa-30 side. Pa-30 side, pasabangan, pa-G1. Tapos pasabangan na. Sabang pa-30, Pa-30 marami, 30 na, 30 Sa na 30 marami. days, dami. 30 marami. Atin, abante. Kupay mo. Atin to lahat. Abante. Kaliwa ka. Ito, ito si pare, Balik ito. Nawaan ko sa likod, pare, Nawaan gago ko sa ka likod. pare, Pares, di ko ka sa akin pare. Palag pa to. Galing 30, galing baba. Palag lang, galing baba. Palag lang. Palag lang. Sige, palag pa. Hmm. Papalag pa. Palag pa. Sabangan tayo ni Master Base. Sabangan habol tayo dali, Ano? sabangan. Wala na pala Kasi tayo, hatak na lang ako dito. 3, 2, 1. Nabi, kambitan mo. Sayang, baw agad, walang niya. Hindi mo dinaganan, Nabi. Geset tayo. Operator, good afternoon. Reset muna tayo. 2534. Gantay muna, okay na? Mid tayo. Di, wala dyan, nasa 7 classing. Dili, pa-thermal tayo, pa-thermal. Ito ito na, pasi. Pasi. Pasi, mid lang kayo, mid lang. Okay. Mid lang, gipalag lang. Yun, binabanatan na iso. Gipalag lang, Gipalag lang. Anong to? Gipalag lang. Pag mag-ramp MS mag-recast kayo lagi mga FS. Geset tayo dali. Recast nga muna. Recast muna. Recast muna. Gipalag nyo. Pakapatay lang iba. Papalag pa. Mid tayo. Mid. Balag nyo. Mid pa. Papasi. Sige, kakaliwa tayo. Panok na. Panok. Sumakot. Gago. Gibalag lang. Counter lang. Gago. Gibalag lang. Palag lang. Nasa worker classing, Geset tayo. Ito yung pinakamarami. Geset tayo dali. Set tayo. Geset. Padilaw tayo, dali. Dilaw tayo. Dilaw lang muna. Paano tayo? Palabak, Palagas daw. Sige, palabak, Palagas daw, palabak. Sige, nasa worker classing, Sige, pa worker. Hanggang FN classing, dali. Kitang-kita nyo na yung damage, Gabante worker hanggang Epen. Hanggang Epen classing Gi kanan lang. Kanan. Gibalag lang. Gago, dun yung classing, di tayo tinira. Hati kayo sa akin. Gibalag lang. Kalimang side ka dumaan, kaliwa. Likod naman, no? Geset tayo. Sayang, gago. Di nila inabante yun dun sa Epen. Malilikor natin sana yun, Tayo dali. Set. Okay na? Nagmi-miss gago. Pwede ka mapunta Wait doon. lang, Gi copy. Gi pabid tayo, Mid pa-thermal. Mid pa-thermal. Patay si Ace. Ito, makulit to, Gi palag na, Galing na, Grekar, Kurang kayo, Grekar. Gi palag nyo na. Ito, palag nyo, patay nyo na muna to. Gi, huwag nyo na yun, Inyo na yan. Gi palag lang.
Sige, palag lang, pa-Epen ah. Pag-recar ah. Wala na ano sila. Sige, buhay pa sila, oh. Sige, palag lang. Nag-gold pa kayo, eh. Sige lang, sige palag niyo lang. Meron pa sa amin, galing Hydro, meron din. Palag lang. Sige, palag niyo lang. Sige, RDC tayo pag naubos kayo. Sige, RDC tayo pag naubos kayo. Sige, RDC tayo pag naubos kayo, dali. Gesit na. Yan, nakakapatay lang din Ace, oh. Gesit na. Dito na sa base lahat. Kompleto na dito, okay na? Okay, wait lang to, wait lang. Sabangan tayo, sabangan na. Okay na, may maset na kayo, sabangan. Sige, pa-G1 mo na. Sige, pa-G1, tapos kaliwa. Pwede na atakin ha. 3, 2, 1, pwede na. Eto, hanggang bato, nakatalikod to. Atin na Yan o, daw bato. DP yan. Hanggang bato, wow lang EPS. Paano likod na meron pa EPS ha? Meron pa tatlo. Oh, G-finger ka pare. Okay, Hindi ko pa galing pa yan. rin ha, galing pa, meron pa bato, galing pa bato. Oh, nakawawa ko. Okay, palag pa to. Okay, palag pa to. Okay, palag pa. Ibi na Okay, yan. galing 30 ha. Okay, meron pa. Okay, pa 30 na. Epen. Hindi mo namatay ba? Pa-Epen na, dali. Okay, pa-Epen. Okay, pa worker tayo ha. Nasa Epen clashing ha. Dali, pa-Epen. Okay, pa worker na. Worker. Kalaban sa'yo, palo MP ha. Kalawa kayo ha, kalawa hitter. Dali, kalawa hitter. Kukunin ko. Kalawa hitter, dali, kalawa hitter. Palag lang ha, kalawa hitter, dali. Palag lang. Portal. Kalawa hitter, palag lang. Sayang, gagawin, nag-portal, palag lang. Di, palag na lang. Gesit tayo. Set na. Papadala tayo, palabak ha. Gesit tayo, dali. Okay, wait lang ha. Marami pang patay ha. Marami pa patay. Okay, kapatay pa lang na race, oh. Okay, buhay pa yung number 4, oh. Ayan, patay na si Jesus. Okay, wait natin yan, yung tatlo. Okay, set. Para may miss CS, ha. Okay, para kasi na si Jesus, ha. Padilaw tayo, ha. Padilaw. Okay, paano? Lubak na. Okay, lubak. Okay, baba tayo, ha. Liwak din, ha. Okay, pala MP. Kunin naman ito nasa kanan. Oh. Kunin mo sa kanan, ha. Nasa slide marami. Yan, nasa slide marami si Aki, oh. Okay, palag to si Aki, oh. Okay, palag to. Ito, kunin ko muna to. Okay, palag to, ha. Okay, palag lang, ha. Alongside Palag lang. Okay, palag to. Kunya na to. Oh, chip finger ka muna sa akin, bossing. Okay, palag lang, ha. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Okay, reset tayo, ha. Okay, reset. Set tayo. Andun pa rin, dilaw tayo. Pwede tayo magdilaw ulit. Dali. Padilaw. May sumunod pa dun. Okay, set tayo. Okay na? O, tuloy. Paano? Palubak na. Lubak lang, ha. Wait lang tayo sa lubak, ha. Ang haba natin. Trend tayo. Okay, pwede na babante. Sige, pwede na. Andiyan na kayo, eh. Okay, palag nyo. Nakatak tuloy kayo, oh. Okay, abante. Okay, palag to. Mababante na agad kayo, eh. Okay, wala kasi equal, eh. Okay, palag lang. Okay, kalaban side, ha. Kalaban side. Okay, palag lang, ha. Okay, palag lang. Wala pang setter. Nauuna na kayo, eh. Okay, set tayo, dali. Set tayo. Okay, set tayo. Antayin natin. Antayin. Okay na? Okay na. Pamid tayo. Pamid ah. Inspire daw, ah. Pamid ah. Patermal. Pakalawa ah. Pakalawa SG. Pala SG. Maganda ikot to. Magandang ikot to pala SG Panok. Okay, Panok ah. Okay, Panok. Ito marami sanok ah. Okay, marami sanok ah. Okay, abante. Hanggang ano, hanggang pasi. Paikot kayo. Sige, paikot hanggang pasi. Tapos paling iba sa ano, galing bilog lang. Gaya tutok bilog, gibalag lang. Palag lang. Hawak kayo sa akin. Gibalag lang. Sige lang nga, palag lang. Geset na. Reset na. Nasa mid pa rin clashing. Geset tayo, dali. Geset. Paperay tayo, ah. May maliligo na tayo. Paperay tayo, dali. Aperay. Pepen, ah. Pepen. Sige, Pepen. Gatas pamid, ah. Ganyan naman, gago. Pinagmakro, di nyo pinansin. Okay, palag lang.
Kaya patayin nyo na ito ng baraw. May nagbababa. Galing ka. Galing ka. Galing ka. Galing ka. Hawak ko pa dito. Hawak ko pa. Hawak ko pa. Hawak pa. Counter pa to. Counter Yan. pa. DBM Counter mo pa. yan. Counter. Counter. Epes. Epes. Wow. Yan, Epes. Wow. nakuha ko. Nakuha. Walang epes. Walang epes. Gibalag lang. Walang epes. Gibalag lang. Gibalag Pretest. lang. Gibalag lang. Gibalag lang. Walang epes. Walang epes. Gibalag lang. Yan, DBM. DBM. Wag lang. Wag gibalag lang. Balag lang. Wag na masyado magil. Wag na lang. Mas maganda. Kasi tayo dali. Gago kayo. Papalag pa ba daw? Papalag pa? Papalag nga. Mamaya, wag na. Papalag pa. Wag na. Balik na. Wala na daw. Bitaw na. Kaya reset na. Wala na daw eh. Mapapalag pa sila dun, no? Si Tutubi. Si Akmo. Dami sila Balik dun, si Akmo. Balik. Reset tayo. Papasamuhan tayo ah. Bato na lang. Bato. Wala na. Patayin nyo na yun. Bato. Bato. Pa 30 ka. Dali. Abot ka pa 30. Abot ka pa 30. Kunin na to. Ano pa Torres side? Torres side. Sabungan, Torres meron side. Torres side. Kalawa. Kalawa kayo. Dali. Kalawa. Gibalag lang. Kalawang side kayo. Gibalag lang. Palag lang. Kasi tayo. Bumaba pala yung Phoenix. Nasa Epen. Kasi tayo. Dali. Set tayo. Set na. Okay na. Wait natin. Lalabas ata to. Paparay na lang tayo. Aparay. Magkikita naman tayo dyan. Ito, aparay ha. Galing ano. Pabypass tayo ha. Ito pala. Bumababa na. Kunyo na ito bumababa. Bumababa. Babante na. Pakalawang side ha. Meron din sa roadside ha. Meron pang roadside. Dalawa. Gago. Dinibi pa tayo. Palag na. Kalawang side naman. Napigilan pa to. Kalawang side. Pa Epen. Baklaan no. Baklaan side oh. Palag lang. Meron pa road ano. Meron pa galing mid. Galing butas ha. Palag lang. Palag lang. Set tayo. Dali. Set na. Gary ka sa. Wait ang sinabi. Parikas ang sinabi. Parikas ang sinabi. Tagal na nabi. Mukhang ano pa yan ah. Bigatan. Set Mo to, tayo. dakmo naglag. Adil, paano? Aparay. Naglag pala. Aparay. Abante tayo. Abante. Kunyo mo na dito. Kunyo mo na sa likod. Kunyo naman to. Abante to. Roadside kayo. Dali roadside. Sa roadside, Gago. kunyo na lagi sa roadside. Gibalag lang. Kunyo roadside, balag lang. Tusok lang. Tusok. Meron pa likod mo. Binabaril ka na galing likod nyo. Palag lang ha. Palag. Diskarte lang. Diskarte sa buhay. Diskarte sa buhay. Tayo. Set tayo. Set. Set na. Okay na? Teka lang. Okay na yan, mo. Ano yun? Okay, wait lang. Balik sa sinabi. Dali, balik sa sinabi. Okay na? Paparay tayo. Dali, wala namang kalaban eh. Paparay. Ngayon, Sir Evan pala yun. Wait lang. Gago. Baba mo muna. Duwa mo na. Wait lang. Okay, pwede na. Wala na to. Puro isa na lang to natiro. Okay, pa Evan na. Dali. Kaliwa kayo. Kaliwa. Kalawang side. Okay, kalawang side oh. Gusto. Kalawang side. Kukunin ko to ah. Dito ka sa akin. Okay, palag to. Okay, palag pa. Ay, hindi ko Okay, naabutan patay siya na. Patay na. Okay, palag lang. Patay siya isa. Hindi nyo na-reso. Okay, palag lang. Hindi, Okay, nahawakan palag ako. lang ah. Epen side ah. Epen side. Okay, Epen side ah. Epen side. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Epen side ah. Palag lang. Galit tayo. Gagod. Minawaw ako. Galit tayo. Dali. Tumutok sa akin. Galit tayo. Dali. Set. Pabato tayo. Bato. Sige, bato. Sakto yan. Harap sa atin yan. Sige, abante ah. Sabungan ah. Sabungan. Okay, sabungan. Kunin naman ito sabungan. Okay, kunin naman ito sabungan. Dali. Kunin yung sabungan. Okay, abante sabungan ah. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Sayang oh. Okay, palag lang. Sayang sa amin dalawa niya dito. Okay, palag lang. Gesit tayo.
Geset, set, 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 Patito, good set. evening. Kulang sa damage, no? Geset tayo, dali. Okay, wait lang ha, papatubo tayo ha. Papatubo tayo, patubo na. Sige, patubo na, patubo na, tubo na, tubo na, tubo na. Sige, patubo, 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 tubo. Sige, sige, tubo kayo. Sige, abante, tubo. Sige, abante, abante, abante. Pato na, pa-30 side ha. Pa-30 side, pa-30 side, pa-30 side, pa-30 side. Gibalag lang, pa-30 side. Gibalag nga, baba kayo. Sige, baba, hanggang ipin. Crashing yun, no? Pa-worker ha. Pa-worker ha, meron ding pa-worker. Sige, pa-worker ha. Pa-worker, sige, pa-worker. Kalawang side ha. Sige, kalawang side. Meron likod niya, meron isa likod niyo. Binalikod. Gago ka. Chip finger ka muna. Gibalag lang hanggang ano, hanggang Grekar. Kalawang side kayo ha. Kalawang side. Gibalag lang ha. Gibalag lang. Gibalag lang sa bahay. Diskarte lang. Get diskarte, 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 diskarte. Reset na. Reset na, reset na, reset na, reset na, reset na. Kasi ganyan ang Paano GL. tayo? Padilaw tayo ah. Padilaw tayo ah. Padilaw. Ay na, padilaw tayo dili. Padilaw. Dilaw, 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 dilaw. Okay, palabak tayo. Wala dyan. Palabak, palabak. Gago, palabak. Palabak tayo. Nandito klaseng oh. Libak lang. Giabante na. Pwede na babante. Giabante pa worker. Gipa worker klaseng. Gipa worker pa epin. Gipa worker pa epin. Giabante. Abante, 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 abante. Ito sa ano, sa roadside. Hawak ko na sa roadside oh. Roadside. Gibalag lang ah. Gibalag lang, gibalag na lang. Huwag kayo mag-bypass, sayang ano, pag na-bypass kayo, madadalin kayo. Geset tayo, huwag niyo na i-bypass. Katayin niyo na rin. Pa-medal tayo, Riz. Geset tayo, tore daw, tore, sige lang. Geset tayo. Okay, papadalo tayo, tapos papatays tayo, para malapit lang din sa clashing. Get ano, dilaw, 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 patore ah. Pwede kayo mag-tore. Tore muna, para kahit pa may medal tayo. Okay, tore, ano, clashing pa rin to, no? Sa worker. Okay na? O, dali. Hit na kayo dyan. Ito na, pati na, pati na, patiin. Sige, pati na. Pa-roadside, dali. Pa-roadside tayo, roadside tayo. Ito, bante, dali. Pa-mid tayo, ha. Mid, mid, tapos kanan side, ha. Kanan side. Atin to, kanan side, dali, kanan side. Ubus to. Pinag-set na Ayan, tayo dito. Wala mga set to. Sige, balag to. Yung J place, oh. Yung J place. Yung J place, to. Yung J place. Sige, balag lang. Sige, balag pa. Balag pa, balag pa, balag pa, balag pa, balag pa, balag pa, balag pa. Sige, balag lang, balag lang, balag lang, balag lang. Sige, balag lang, ha. Balag lang, balag lang, balag lang, balag lang. Sige, set tayo, dali. Set, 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 set. Okay na? Wala, sige, wala pa sinabi, wala pa sinabi. Okay, wait lang sinabi ah. Kailangan, check Wait ko lang. lang, reset na si sinabi. Wait lang, wait lang. Guys, mid tayo, mid tayo, mid. Palo SG. Okay. Palo SG, palo SG, palo SG, patermal ah. Patermal ang kalawang side. Sige, patermal, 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 patermal. Patermal ah, patermal. Sige, papasok mid ah, galing mid ah. Papasok galing butas ah, galing butas. Sige, kanan at side lang. Side lang. Sige, palag lang, palag lang, palag lang. Sumakto tong ano, yung kilayato. Sige, palag lang. Sumakto yung kilayato, gago. Sige, palag lang. Geset tayo. Yes, sit. Aparin tayo. Huwag na dyan. Aparin na. Likod natin to. May Phoenix dito. Gago ka. Patay ka ngayon. Sige, pa-epin tayo. Pa-epin na. Sige, baba na, baba. Gina, palabang kayo dyan. Puta, di nyo pa napatay to si Tax. Walang ya. Patay nyo nga yan. Di nyo napapatay si Tax. Pa-epin na. Sige, pamid. Sige, pamid ha. Pamid. Sige, pamid. Sige, patermal ha. Patermal ha. Thermal side. Sige, thermal side ha. Thermal side. Wow lang epes. Sige, palag lang. Sige, palag lang. Sige, palag lang. Geset tayo. Sige, 1 minute. Konti na lang oh. Geset tayo, dali. Okay na? Sige, pasabungan tayo. Sabungan. Maliligo lang kayo dyan. Sabungan, dali, sabungan. O, dali, patubo tayo. Patubo. Sige, di ba, bato. Sige, papalay tayo. Ito, kaliwa. Konti lang yan. Sige, palag to ah. Palag to. Huwag nakakaunti lang to. Palag lang. Gago, nakaunahan tayo. Palag lang. Geset tayo. Geset tayo, dali. Kaya pa natin mabulot dun ah. Bato tayo, bato lang ah. Sandali lang, sandali lang. Geset lang. Gesetin nyo na agad yung EPS. O, dali, abante na pa ba to? Sige, dali, pa ba to na? Laban ko niya. Pa-30. Sige, bag ano, di na, baba. Sige, baba kayo ah. Sige, baba. Sige, pabay tayo, tas kalawang side ah.
Kalawang side, kalawang side. Ito kunin mo 'to, sige palag lang, kalawang side, palag lang, sige palag 'to, kanan side kunin yung nasa kanan. Binabanatan kayo ng 69, sige palag lang. Sige palag lang, sige palag lang, gago hinatak si Ace. Sige lang, palag niyo lang, palag niyo lang, palag niyo, palag niyo. Sayang. Sige, set muna Sigurado. tayo. Eh, Set tayo, set tayo, set tayo, set tayo. Habol ka pa. Sige, set. Okey na? Ayan. Sige, set lang, okey na? O dali mid tayo, konti na lang oras, oh. Sige mid, patermal, patermal, Sayang di umabot. Ewan ko, konti lang ata si Ace. 126. Oo, wala pa tayo, ilan pa lang setter natin, eh. Gagawan pa yan, gagawa yung iba. Si Jesus, mas naka 100 pa si Jesus. Ayop.